Ratata de tela, una vaina bacana. Mi hermano, vengo a deflecarte. Y vamos a ponerlo de una vez, tú ves, para hablar poco. Entonces, como te pusiste palomo, aquí te tengo tu barquilla para que te arraque. ¿Tú crees que yo me voy a quedar callado? Pero a ti, tú estás loco, Ratata de este lado están los duros, mi hermano. Oye, ¿qué es lo que? Yo estoy loco por buscarte, encontrarte por Guaremate, la ropa quitarte y yo mismo degollate, desafinate cuarto bate, ahora prendo un bate, le tiraste a Ratata, compay, ahora sí la macate. Choco Suárez, tú sabes muy bien que tú usas esteroides, pero con una rima mía yo te saco el hemorroide. Conmigo no compay, conmigo no te sacudas, que te saco el hemorroide y la tuberculosis aguda. Ahí si sigo rapeando para ponerte en para. Yo sé que te graduaste, pero haciéndote la paja, y tú no has matado a nadie porque tú eres un cobarde, y la mierda que tú hablas es mejor que tú lo ensayes, hablándome mierda de papeles y de pasaporte. Mejor que de ese callao que usted nunca cogió para el norte, de espagueti, de pan y de totones. ¿Tú estás pasando hambre o fue que Obama te quitó los cupones? No me hables de clemencia, buena mencia, que yo tengo mi pasaporte y también tengo mi residencia. Le tiraste a mi familia, pero óigame compadre, yo se lo meto a tu hermana, a tu abuela y hasta a tu madre. A tu madre no, yo estoy desacatado, activado. Mira como ahora tú te vas de lado. Yo a ella no se lo meto ni con un huevo apretado, porque tu mamá está harta de tanta ñema que le han dado. Tú estás loco, mamá huevo. De este lado están los rangos, mi hermano. Ustedes no son de este lado, mi hermano. Ustedes no tienen lo que nosotros tenemos. Ustedes no lo hacen como nosotros lo hacemos. Riquitón, David Blaze, los duros del freestyle, que es lo que es Checo, el rey del palabreo. Mi hermano, yo te llevo, respeto tu decisión y todo, pero este mamagüevo no sale con uno, tú le llegas. Ustedes no son para, ustedes no son de nada, mi hermano. A los fucking freestyle, de llegaste a la verdadera vaina, a lo muelata, mamagüevazo.